Mukhimbi arong amekar Larsing Bey ahem kopi koson pen lone me chopidet. Amreng constituency keparlo Mukhimbi arong amekar Larsing Bey ahem kopi koson pen lone me chodet. Arleng asar lamthe ason kanghu ke ahin do. Bonta me kecho ke ahin ave pu ason thakthak si Larsing Bey ahem ta niphai 16 arni, arni kangsam apor along kopi koson pen lone me chopidet. Labangso ahem me kecho along ningkan isi kechoji asok sang peri pen chenglok thangnat ta chelongle pinlo. Larsing Bey pen nangpachinidun ateng ke arnivang ason osomar atum aphansi hem kapado. Lasonsi niphai 16 arni ta penanso banghini bang along sai choklemdun aphi osomar atum aphansi hem kapado. Lapuson apor ahut arni kangsam apor along kopi koson pen lone hem me chodetlo. Bangso ajok thangnat ta chelongle pinlo. Lasi local MAC mate EM Rina Terangpi pen chenglok council along kachari akethe keding atum nangrapvek tha pusi kesung kephovek Larsing Bey pen choningri pon pusi nelitum apherangke Rensing Teron Jirikindeng pen birta nangpale. Larsing Bey. Arong ke? Arong Mukhim. Okay. Labangso ahem kopi koson pensi me kecholo nangli nangchethandun thekji ma? Neli kachethanji abang ke lapu ti husar. Mane nelitum penanso banghini ta keduk det ajoine amatsi he. Amatsi bang along arni kachitudun, bate ajiridun ma ajir damruklo, an osomar aphansi arni ong-ong ko penta osomar lapuji bu pule kachini kalidet, amatsi hem tekang rukruk, amatsi angkeng pare patumi arni an abang ke hem nangkei pichoklo osomar atum lapu-an chotlo jo. Labangso hem me kecho along kopipi ahormu nuksan dunlo? Labangso kalukson dun abang ke ang kecheng pen angton pen chethan pulote do-o he. Si kachotun kachodang aphuli bate mate ser, do esta he, tadu, lata me chopondetlo, pen nu thengpi rup lata chopondetlo, lapen ke chotun chodang aphuli lata cholaplo, choipi anta chelongledetlo, sok ta ladaksi chibi amatsi sok ta monthom ve ta sok dun nangchopipondetlo, lapu-an alo ta. Lasi tumi arni kangsam bai phli ra chitim malom si ve jongso hem me chopondetlo. Amatsi nelitum rong adak kachoi loving. Amatsi nelitum pa katheklong vedetlo. Koson arokom pen jongsi kecholo ne. Mate pemon jongsi kopine harlip chet jongsi chopondet ne, kopine labang nelitum ta pun thekdetlo. Phi sa neli choningri parpikji abang ke. Lapu-an oso keduk ke kesung avarsai hok pen ta cholong the hap bihek pen ta alanglitum penanso banghini ta pajangre hiya. Pajangre hiya amatsi thang avarsai cholong thekthe, thang hiya thekthe, asi ka, ko-an kachobori pen pining asok asang me chopidet abang nening dukpik, lapen ke alanglitum kachoklem, chodam, lapen mane asabak sorkar ahin pen pusitame ba sorkar ahin pen pusitame rap pon pusonte nelitum alangli ta asabak kachingthurji aphan avarsai dopo. Lasi neli akethe, akeding atum aphan ta laso alam pensi nelitum, neli rong amekar hoi pen ta laso alam abang neli choningri parpiklo. Lasi labangso accident along, onana keprap pen la ilitum local MAC, EM, baideo pusitame onana keprap pen ladak bihem ahemtun along nangkahumri lapen ladak bangso akesung along ningkan isi kecho kejunji aphan sok sang tangka maha pusitame do-an pen ning kangsam ning keme pen kerap kepajiri aphansi neli ahin pen pusitame choningri dunlo. Lapen thu labangso hem me kecholongpo pu laso alam abang ke neli ta pon-ik thek chinine sitame kachini ateng pulo tangte ladak ahemtun atum ta keplema choklem chodam apor sikchit aporsi choklem chodam abang damruklo, amatsi ladak osomar det det si katekang abang ke. Laso osomar atum abang kopi koson lone, amatsi la tomon lone kopi lone lo he jo, amatsi lason accident abang ke phulongpo lo. Avedetlo. Ta thekne de ke. Sen bang luma.